Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin 2025 tukum a kirelease The Karate Kid Legends kiti hi ana sei kit tau hite. A film kipat a chun Lee kitipa hin Master Han Kung Fu School a chun training abol chu ahung kimu in, alangkhat langa anu in Master Han toh akihoulim lhonin, New York a kache ding phat na chun kachapa jong hi kakipui ding ahitai atin, amani jong ana kihoulim lhon tan ahi. Master Han in Lee anu koma, nachapa hilai mun a hin dalha inlang, Kung Fu ajil hi chaisah teitei in ati a chun anu lunggel ana kikhel thei tapon, amani kihoulimna chu achapa in kot nung langa kona chun ana jatai. Master pa le anu akihoulim jou lhon a chun pasalpa Lee in jong anu nung chu ajuiyin alunggel kikhelna ding thu ijat asei vang a chun anu in, New York a hospital khat a natohna ding mun khat eikipe ahin, kana nom tai. Chujongle hilai mun a chu iche vah ding ahitai ti thu jong hi ana sei tan ahi. Ni ijat ham khat jouvin pasalpa Lee le anu jong New York a galhung lhonin, hiche ni jan a chun a inkom lah uva pizza kijohna khat aum jeh chun, pasalpa Lee jong agache in thil kichoh a chun ana che tai. Pizza kijohna chun pasalpa Lee in jong puri um am tin ahin dong tan ahi. Chuin hiche hotel neipa Victor kitipa chun pasalpa Lee chu ahin nuisat in, hiche ho tobang chu New York City sungin mupon nate tin ahin sei tan ahi. Hiche pettah chun Victor chanu Mia kitinu chu ahungin, apa umchan chu pasalpa Lee koma ngaidam akithumin, pasalpa in jong pepperoni pizza ana ki order in, hiche a kona chun nungahnu Mia chu pasalpa Lee in ahin deicha pan tai. Ajing nikhon pasalpa school akai masat ni a chun ama kaina a nungahnu Mia kitinu jong hi ana kai e ti chu ahin hetan. School akikhen jou uvin lampi sunglut langkhat a chun nungahnu Mia in kithopina angaichat pasalpa Lee in amu phat na chun amapa jong ache nai in numeinu chu ahin kithopi tai. Chuin numeinu Mia in pasalpa Lee koma, janlhah a pizza kijohna a puri hung holpa chu nahi hilou ham atin ahile pasalpa Lee in jong hinge hinge kahi e atin. Hitichun pasalpa in numeinu thil ahin choihu in amani jong inlam ana kile lhon tan ahi. Amani ahung lhon a chun lampi pama pasalpa Lee in karate gym khat amu in ading den tan ahile numeinu in jong ipi dinga nading den ham tin adong tan ahile pasalpa in, hilai mun kahung masang a hin kung fu kana jil ji e ati a chun numeinu in jong hilai gym a vang hin jil hih beh in tin ana taotho tai. Hilai mun a dalhah got lhon a chun karate gym nei Oshi kitipa chun numeinu koma, boinu napa kakihoupi nom e ati a chun numeinu in jong kapa chu kapa ahin kei chu kei kahi, ama toh nakihou nom ahile ama toh kihou in atin hilai mun chu ana dalha lhon tai. Aumdan chu numeinu apa hin Oshi kitipa hi sum ana bat jeh a chun hiti hin amu phat le ana sei jin, hijeh a chun numeinu hiche vel a hin ana che nom ji poi. Chujouvin gym sunga chun Oshi in Connor kiti numeinu ex pa koma chun, na ex nu pam langa pasal khat toh akilhon kamu e, nang hi imacha ding nati lou dan ahitai tin ana sei tan ahi. In akile lhonna a lampi a chun pasalpa in numeinu koma, New York City umdan hi neihil chen in alethoh in ken nang hiti hin nakithopi ji nange ati a chun, numeinu jong ana nom in, ajing nikho a kimuto kit dingin ana kitem lhon tai. Ajing nikhon numeinu in akimuto lhonna a chun electric scooter ahin tol in ahung kipo lhon tan ahile chomkhat jouvin electric scooter ana set phat na chun subway a ana tou lhon tai. Subway sunga chun Connor in numeinu ahin mu tan, hichun numeinu in Connor koma boina hin sem hih in atin, pasalpa in Connor chu koi ahi ham ti ahet lou jeh a chun ama le ama introduce akibol tan. Chomkhat jouvin numeinu le pasalpa in subway a kona kum ding ati lhon a chun, pasalpa in ahet man lou kah in Connor in ahin khen in ahile amit chu ana dup tan ahi. Akisuhkhah na chu anu ahetsah nom lou jeh a chun Victor in makeup abol tan, ahivangin jingkho ahung vah chun makeup kibol chu ana mangin anu in akisuhkhah na amit dup chu ahin hedoh tai. Chuin anu in achapa koma America a um ahitan kidal ho hi lehlhakhom in atin, college a akaina a ahet lou ho hel ding Ellen kitipa jong chu ana kimupi tan ahi. Ajing nikhon school a Connor kitipa toh chun pasalpa Lee ana kisuto lhon tan. Amani jong ahung kidal lhon in ahile Connor kitipa ana hat jap jeh a chun pasalpa chu mat la mat in tol a chun ana lhu tai. Chupet tah in pasalpan China a um laiya Dragon King ana kithem chuh ji chu ahin geldoh in Connor chu bol den ding atia Dragon King ahin bol a chun Connor in beicha khen in ana lho lhu kit tan. Hiche pettah chun akidal lhon chu oja hon ahung suphal uvin, pasalpa in Connor ana kijol lou chu jum ana kisah lheh jeng tan ahi. Pasalpa in ahung kile a lampi pam a chun aphatseh la um jing New York City sunga kidalna tournament khat um ding ahi ti chu ahin mu in, Connor in hiche tournament a aphatseh a ana jo jeh chun amapa lim jong chu ana kitah e. Jana pasalpan gari asem laitah chun mi themkhat in numeinu apa Victor chu ahin vo tauvin, hiche a chun pasalpa in jong Victor chu kithopi dingin hiche holoi chu ahin kidalpi tai. Thinga Victor lu ana jehpeh jeh uva chun ima bol thei louvin tola chun akijamin, hiche a chun pasalpa le hiche holoi chu akidal tauvin, mola jep ding ati vang uva chun pasalpa thepna tobang ana neilou jeh uva chun khat holoi jong ana jam tauvin ahi. Pasalpa in Victor chu ana kithopi in, chomkhat jouvin Victor in pasalpa koma, mi phalou ho sum themkhat kabat le hitia hi hung bol u ahin, avela hung kit mai thei u ahi ana ti. Hichun Victor in pasalpa Lee koma kung fu nahil in ati a chun pasalpan athusei chu ana hethem thei pon. Hijeh chun Victor in pasalpa chu store room langa ahin puiyin ahile Victor chu street fighting boxing champion ana hi e ti chu pasalpa in jong ahin hetan. Victor hin achanu Mia ana nei a kona hi hiche kidal hi ana ngah dan ahitai. Victor in aseibe na chun, tua hi tournament khat um vah ding ahitan, hiche a chu kajaova kajo ahile, hiche suma chu kabat jong kakisah doh a, avala chu kachanu college a jong kasun thei ahi tin ana seitan ahi. Hiche ni jan a chun pasalpa Lee in jong Master Han chu phone abol in thil umdan ho chu aseitan ahile, Master Han in jong, min nakithopina angaichatna nakithopi thei ahile, hiche chu thilpha ahi tin ahin seipeh tai. Achuti phat na chun pasalpa jong Victor koma achen, ahan phat na chun acha dan angan toh ahile, training alah hun ding chu aha aha ding ahi tin ana seipeh tan ahile, Victor in jong akhoh poi atin pasalpa thusei chu ana nom tan ahi. Victor ichan a them ham ti pasalpan ahet nom jeh chun store room in ahung kidal lhon tan ahile, Victor chu chomkhat jouvin ana nunglhuh tan, hiche a kona chun pasalpa in Victor ahilna ahin phat sot tahpi lut inte ti chu ana hetai. Phat chomkhat jouvin training abol lhon chu numeinu Mia in ahung mudoh tan, Victor in jong achanu koma thil umdan ho, aplan gon ho chu aseiyin ahile, alunggel chu adeilou jeh a chun apa chunga chun ana lunghang tan ahi. Hichun pasalpan kin mo kipoh nange ati a chun, Victor jong pasalpa langa apan numeinun ahin het phat na chun apa thusei chu nel thei talouvin ana mo noppeh tai. Hitichun training ana chelha jingin, athilhil ho Victor in ahet theina dinga chun pasalpa in pizza asep pet lhon jongle kung fu move ho chu ana hil jin, hitia ana hil a kona chun phat chomkhat jouvin Victor jong ana fit lheh jeng tan ahi. Tournament akipat masanga chun pasalpa Lee in Victor koma a upa thi dan chu ana seitai. Lee upa hi kidalna khat a champion ahi phat na chun final a akipehpi holoi chun lampi a ana ngah lhonin, amani in akile lhon a chun a upa hi ahin bulu tauvin, chemin ana sunlih tauvin ahile pasalpa chu akangden in a upa chu ana kithopi jou tapoi. Hiche jou chun numeinu Mia in pasalpa le Ellen chu party khat in ana kouvin, hiche party a chun Connor le numeinu aumbom pasalpan amu a chun, kithah ngai lhon hitante atin ana lungnop mo tan ahi. Tournament kipat masanga chun pasalpa in numeinu Mia koma thilmu ho chu aseitan ahile numeinu Mia in jong, kakikah lhon a tuhin ima aum tapoi, seiding ima jong aumpoi tin ana seitan. Chujongle tuhin melthah khat aumin, ama joh chu chance kapeh ding ahitai ati a chun pasalpan ama kiseina ahi ahet jeh a chun ana kipah lheh jengin, akikiss go lhon tan ahile numeinu apa chu ahung lut tan ahi. Achuti phat na chun Victor koma amani in jong thil umdan ho chu seiding ati lhon tan ahile Victor in jong imacha kajah nom poi, imacha sei lhon hih in ana titai. Hiche laiya kidalna ding mun uva chun Oshe kitipa jong chu ahungin, Victor in akidalpi ding pa langa chun ana pangin, sum jong ana kithapi in, phat chomkhat jouvin kidal jong chu ana kipan pai jeng tan ahi. Akidal lhon ahung kipat a chun Victor in aneh le aneh akimatchat jengin imacha ana bol thei tapoi. Ahivangin chomkhat jouvin Victor in ahin bol hoi lheh jengin akidalpi pa chu ana chamansah kit tapoi. Victor in ahin jo ding phat na chun dan dihlou a kidal dan chom khat in Oshe in Victor kidalpi pa koma chun ana seipeh tai. Dan dihlou tah a Victor chu ahin voh phat nauva chun alangkhat langa numeinu le pasalpa in jong judge ho koma complain abol lhonin ahile athusei chu ana lahpeh louvin match chu ana chesah uvin ahile achaina in Victor jong chu alhu in ana thimil tan ahi. Numeinu jong apa kithopi dinga chun alhailut tan, alangkhat langa pasalpa vang phat chesa a, a upa kisuhkhah a, akithopi jou louva akangden tobanga chun adingden kit tan. Chomkhat jouvin pasalpa anu in hospital a na atohna a chun Victor chu ana pui tauve. Hiche jou chun anu in pasalpa koma tunia kipat in kidal kinah ti hoa kona hin akumkho in kidal se in ati tan ahile. Hiche thilsoh a kona chun pasalpa in kung fu lampanga a room a thil kitah ho jouse jong chu abot keh in, Master Han in phone ahin bol jongle ana lahpeh tapoi. Jana pasalpa in ahung kile a chun, insunga mi khat umdan in ahen, anu akouvin ahile ahin donbut hih in, aman jong kivenna dingin cha-omna ho khat chu akichoi in ahile, mi khat in ahin kidalpi tan ahi. Akidal hun a light avah jeh a amit jeh a kona chun, pasalpa in jong akidalpi pa chu Master Han ahi e ti chu ahin hen, chomkhat jouvin anu jong ahung lhungin, anu in Master Han amu a chun kidang ana sah tai. Pasalpa Lee chu kidal lampang hi hung thah lut kit inte atin, Master Han ahung chu anu ana kipah pon. Chujouvin Master Han in Street Fight tournament poster khat pasalpa in alemang chu ana mu tan ahi. Ajing nikhoa pasalpa Lee le Master Han Victor vea ache hun a chun Victor in, ka hotel kajoh a, kabat ho kakisah ding ahitai tin ahin seitan. Chuin Master Han in thuchih khat ahin seiyin, kaloi ho boina chu kei a dinga jong boina ahi tia ahin sei chun Victor in ipi asei ham ana hethei poi. Master Han in pasalpa koma, tournament a najao ding ahile kung fu bouvin kidoi ponte, karate jong najil angai e, hijeh chun ni ni sunga hin training nabolna ding mun ngaito inlang, ni 10 masanga hi karate le kung fu hi nathem angai e tin ana seipeh tai. Hiche ni ni sunga chun Master Miyagi student ho khat kimupi dinga chun Master Han Japan a chun agache tai. Daniel kitipa in Master Han amu a chun Master Miyagi kimupi a hung ahisah jeh a chun Master Miyagi athina asot tho tai ahin ti a chun Master Han in jong, nang kimupi a kahung ahi bouve, Lee karate hil dinga kahung tepna ahi ati tai. Master Han thusei chu Daniel in jatah in ana noppeh pon, chuin Master Han in jong Master Miyagi toh akikapna hon lim chu Daniel ana vetsah in, hilai mun adalhah a kona chun New York a ikimuto ding ahi tin ana vailhah tan ahi. Daniel in New York a bol ding ima kanei poi ati a chun Master Han in nanei thotho ding ahi atin hilai mun chu ana dalha tai. Alangkhat langa pasalpa in Alan koma training bolna ding mun khat kangaicha e ati a chun, Alan in inchung langa pahcha ho atu jina mun chu pasalpa chu avetsah tan ahile, pasalpa in jong hiche mun hi training bolna dingin ahoisel e atin handshake abol tai. Ajing nikhon kidem louvin training hahsatah chu ana pan lhon tan ahile, pasalpan jong ana jou lal lheh jengin, hiche a chun Daniel kitipa jong chu ahung lhungin, Master Han in Daniel amu a chun ana kipah lheh jeng tai. Daniel in aseina a chun, kung fu he ho in hapta khat sunga karate amo athip jeng ding chu hahsante atin, chomkhat jouvin Daniel in pasalpa mi toh akidal dan ho chu ahin ven ahile alunggel ahin khel tan ahi. Daniel in pasalpa chu abei lama konin ana hil panin, Master Han in vang pasalpa chu ahah lampanga panin ana hil panin, alangkhat langa corner jong training nasatah in khuchengin ana la tan ahi. Nikhat numeinu pizza delivery a inchung langa ahung a chun pasalpa toh akisuto lhonin, akihoulimna lhon a chun pasalpa in tournament ajao ding thu chu numeinu koma chun ana sei tai. Hitia ahin sei chun numeinu in kapa a dinga nabol ahile ajao hih in ati a chun pasalpa in hiche jeh bouseh chu ahipoi, kei a dinga jong kabol ahi ati. Training hahsatah chu ni ijat ham khat ahung chen tournament jong chu ahung kipan tai. Hiche a chun Lee in akitopi pa chu ana gang lheh jengin, gangchal in akidalpi pa chun point ni ana mu tai. Hiche a chun Lee jong ahung kithah got in akidalpi pa chu knock out abol in first round chu ana jou tai. Ajing nikhon akidalpi pa jong ana jouvin corner kitipa toh akitona lhon ding ana nai lheh jeng tan ahi. Corner in akidalpi jouse ana jouvin final a dingin advance ahitai. Pasalpa Lee in jong semi final chu ana jou tan, hilai mun a chun OC kitipa mi ho jong ana um jeh uva chun final a Lee hin boina hin sem inte ti ahet jeh uva chun Lee chu voh ding ati tauvin ahile, Master Han le Daniel akitho lhonin pasalpa chu ana huhdoh lhon tai. Final match akipat masanga chun pasalpa Lee hin corner ajo ding hinam atin Daniel chu ana lunggim in, hichun pasalpa Lee in Daniel koma corner toh school a akidal thu lhon chu asei tan ahile, Daniel in jong idea khat ahin nei tai. Chuin Daniel in pasalpa koma tuchung jong hi dragon kick najah angai e, ajeh chu corner ahung kiven ding dan chu hetsa ahitan, najah lou apoimo tai ahin ti tan ahi. Subway station langa achenauva chun Daniel in pasalpa Lee koma dragon kick chu amasa sanga nasuhnem jep ahile point nomtah a nalah ding, corner chu najo ding ahi tin ana seipeh kit tai. Hitichun pasalpa jong ahung kithem chu pan tan ahile, nivei thumvei chu ana kisukha kha jengin achaina a vang chun Daniel sei banga chun ahin boldoh tan ahi. Final match akipat masanga chun anu pasalpa Lee kimupi dinga chun ahungin anu in aseina a chun, na upa ana hing nalai le nachunga hi kipah lheh ding ahi tin ana sei tan ahi. Final match chu hung kipan ding ahitan, amani jong ring sunga adin jou lhona ahung kidal pat lhon a chun, pasalpa hin attack ana bol masat jeh a chun corner in beithat in ana jouvin, point ni jong beilam cha in ana mu in, Chujouvin corner in pasalpa Lee chu attack ana bol den kit tan ahile Baichakhen in 2 points ana mu kit in pasalpa Lee in vang ana thoh lal lheh jeng tan ahi. Lee in jong kisuhkhah in ado lal lheh vang a chun ahung thah din doh kit in phate in lunglut tah chun pan ahin thah lah kit tan ahile ama a dinga first point jong chu ana la tan ahi. Achuti phat in corner in lunghan husan a chun pasalpa chu ahin kidalpi tan ahile Lee in jong lungthim neitah in corner chu ana kithampi in point jong chu ana kibang lhon tai. Hitichun amani jong nasatah in khucheng in ahung kidal lhon tan ahile a point lhon jong chu ana kibang to peh lhon tan. Chomkhat jouvin corner in Lee atuh khu ana peh peh in ahile chomkhat chu ana thimil dih chet in ahi. Pasalpa Lee ahung hadoh a chun judge pa in 1, 2, 3 asim chu ahin ja tan, hiche pettah chun Victor in akidal nauva ajo lou toh a upan ana dalhah ho phat chesa ho chu ahin geldoh in athanei jouse a chun ahung thah din doh kit tai. Dragon kick bol phat chu ahung lhing tan, pasalpa jong ahung hai nem in dragon kick chu ahin bol tan ahile corner in school a pasalpan hitia abol ana mu phat na chun ama jong kidaldoh dingin ana kigong tan. Hitia corner ana kigin vang a chun pasalpa in akithem chuhna tobang in dragon kick chu ahin bol nem tan. Pasalpa lungthim a chun corner ana lhah phat na chun pasalpa in jong corner chu ana peh lhu in last point chu ana la in tournament chu pasalpa Lee in ana jou tai. Kidalna kichai vang a chun corner in pasalpa chu anung langa kon in ahin khen in ahile pasalpa Lee ana kidaldoh in corner chu kidalpi louvin kijana vetsahna in alhuhna a kon a joh chun ana kaidoh tai. Hiche jou chun a inkoten ahin dallut uvin, mipi jong chun pasalpa chu ana kipapi lheh jeng tauvin, hiche nia kipat a chun New York City sunga pasalpa ana minche lheh jeng tan ahi. Hiche kiu seh hilouvin Victor pizza kijohna jong chu ana minche lheh jengin, akipatna a pasalpan puri ana hung hol jong chu ajoh tauve. Hitichun tunia thusim iseiu chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hitiho tobang thusim ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol cheh u hite. Aban teng thusim ngaitah pumin damsel sel in ana kimuto kit tau hitin, hiche thusim hi jingkah ana ngai ahile jingkah pha, sun a ana ngai ahile sun pha, jan a ana ngai ahile mang pha.